kirimin salam, tapi salamnya tuh ya, jadi harus dicampur ya ini. Keluarin nih, tapi agak lengket dikit. Nah ini guys lemnya, tadi aku habis ngambil. Nah agak maju sampai buat duduk. Nih sudah. Wah. Yes. Baru nih guys teksturnya tuh enak tapi nggak lengket dikit ya. Cuma lengket dikit tapi nggak lengket. Terus ini wah guys nih guys. Pastinya tuh dia tuh bisa guys. Bisa dibikin roti. Iya, bikin roti. Kok kayak bikin telek ya. Ya ini dulu guys, like dan subscribe. Jangan lupa ya like, comment, and subscribe. Dadah.